Hello everyone. Sanbonani. In today's lesson, we will be reading a short story. The words to focus on today are those that start with the letter B or have the letter B in them. Like babe, which is dad, and bala, which is count. Now let's read our short story. Read along with me. This is where we start. Ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Babe naBanele baye esitolo kaMabuza. Bebayothenga sinkhwa nemaswidi. Banele ufike wapha Bobo emaswidi lamabili. Babe yena akawatsandzi emaswidi. Uthi ayababa. Now let's read that again. Babe naBanele baye esitolo kaMabuza. Bebayothenga sinkhwa nemaswidi. Banele ufike wapha Bobo emaswidi lamabili. Babe yena akawatsandzi emaswidi. Uthi ayababa. Good job, guys. That was good. Now let's look for all the words that start with the letter B or have the letter B in them. Let's look at our first sentence. Babe naBanele baye esitolo kaMabuza. Babe naBanele baye esitolo kaMabuza. Babe Banele baye kaMabuza. Now let's look at our second sentence. Bebayothenga sinkhwa nemaswidi. Bebayothenga sinkhwa nemaswidi. Let's look at our third sentence. Banele ufike wapha Bobo emaswidi lamabili. Banele ufike wapha Bobo emaswidi lamabili. Banele Bobo lamabili. And finally, our last sentence. Babe yena akawatsandzi emaswidi. Uthi ayababa. Babe yena akawatsandzi emaswidi. Uthi ayababa. Babe ayababa. And there you have it. We have found all the words that start with the letter B or have the letter B in them. Now let's read them out. Babe, Banele, Baye, Mabuza, Bebayothenga, Bobo, Lamabili, Ayababa. Next time, we will be looking at the consonant BH. Thanks for watching.